gitu nasi uduknya bawa aja ke tempat kerja. Inyong kerja sore. Nanti kalau Inyong bawa, nasi uduknya keburu nggak enak. Sayang, padahal nasi uduknya enak. Kalau gitu, Inyong kasih sama temen Inyong yang lagi jaga di konter aja ya, Kakak. Temennya cewek? Cowok, Kakak. Maaf, nggak jadi. Assalamualaikum, Neng Rika. Waalaikumsalam. Ada apa, Kakak? Ini untuk kamu. Apa ini, Kakak? Nasi uduk. Terima kasih. Inyong udah sarapan. Nasi uduknya buat Kakak Tisna aja. Beh, ngopinya mau di luar apa di dalam? Di luar aja. Sekalian ngeliatin laki lu tuh. Lagi jadi dukun. Dukun? Dukun apaan, Beh? Dukun burung. Tuh lu lihat aja dari tadi nyemburin burung mulu. Jak, lu kagak kasihan apa? Tuh burung lu semburin mulu. Emang begini, Be, cara mandiinnya. Kalau kata gua, mendingan lu guyur aja pakai gayung. Emang kenapa kalau disembur? Ntar burungnya ketularan penyakit lu. Ketularan gimana? Lah iya, kan airnya mengandung air ludah lu. Ya elah, paling penyakit saya sakit gigi, Be. Lagian kan burung juga kagak punya gigi. Neng Rika, hari ini nggak kerja? Inyong kerja kok, Kakak. Kalau gitu, nasi uduknya bawa aja ke tempat kerja. Inyong kerja sore. Nanti kalau Inyong bawa, nasi uduknya keburu nggak enak. Sayang, padahal nasi uduknya enak. Kalau gitu, Inyong kasih sama temen Inyong yang lagi jaga di konter aja ya, Kakak. Temennya cewek? Cowok, Kakak. Maaf, nggak jadi. Jangan diguyur, bisa mati kedinginan tuh burung. Ah, kata Babe, kalau saya sembur takut ketularan penyakit. Lu kan bisa sikat gigi dulu. Ah. Nah kopi gua. Be, apalagi? Itu kopinya, cangkir sini. Si kopi taruh di sini. Aki-aki, aki-aki. Op. Tis. Antar gua ke rumah Haji Sodik. Maaf, Beh, saya mau ke pangkalan. Gua bayar double. Bener? Double setengah. Tarik. Bang. Hah? Kayaknya seharian ini abang ngurusin burung mulu. Cemburu lu ya? Ah, ini burung, Tati. Bukannya cemburu, Bang. Tapi ini udah siang. Ngojeknya kapan? Ya bentar, ini kandangnya kotor. Kasian. Katanya kalau kandangnya kotor, suara burungnya jadi aneh. Percuma abang beli burung mahal-mahal. Mau kemana lu? Biarin aja, kalau abang nggak mau ngojek, biar Tati yang ngojek. Emang lu bisa naik motor? Enggak, tapi daripada abang nggak ngojek, terus kita nggak punya uang, terus kita nggak bisa makan, biarin aja Tati jatuh, helmnya pecah, palanya bocor, mati. Iya, abang ngojek. Lihat. Rambut Tati ketarik. Oh iya. Oke, sini. Pelan-pelan sayang. Dah. Ini jaketnya. Oh. Lu tungguin gua ya. Jangan kemana-mana. Lama nggak, Be? Kagak, Nggak lama. kagak tahu. Lama apa kagak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa lu yang jawab? Maaf, refleks. Waalaikumsalam. Maaf, Neng. Salamnya udah keburu saya jawab. Babe, silakan masuk, Be. Iya. Jak. Hah? Kenapa lu? Kayak lagi mikir. Emang gua lagi mikir. Tumben. Heh, gua juga tiap hari mikir. Gue tahu. Paling lu mikirin duit. Ya kan? Standar. Ya, salah. Kali ini gua kagak mikirin duit. Mikir apaan lu? Burung di rumah udah gua kasih makan belum ya? Sebentar ya, Be. Bapak saya masih di kamar mandi. Masih lama? Tadi waktu Babe bilang assalamualaikum, bapak saya baru masuk kamar mandi. Oh gitu ya. Ya udah, kalau gitu gua tunggu di sini aja dah. Iya, Be, silakan. Perasaan tenggorokan kering banget ya. Saya ambilin air putih, Be. Masa air putih doang, kopi dong. Iya, Be. Bentar, Be ya. Emangnya ada orang yang mau beli burung lu? Ada dong, kan burung gua bagus. Emang burung lu bisa apa? Udah gua ajarin bersiul. Siulannya gimana? Ah, dasar gatal, nggak perempuan main suil aja. Udah, gua mau balik, mau periksa burung gua. Gini, gua kemari mau nanya sama lu. Iya. Mau nanya apaan? Kira-kira Permisi. Gua baru aja mau ngobrol. Ngapa lu? Maaf, Be. Saya kebelet. Lah kalau kebelet ngapa kasih tahu gua? Saya nggak ngasih tahu Babe, tapi Babe Sodik. Kalau manggil gue pakai Haji, Haji Sodik. Maaf, saya makin kebelet. Boleh numpang ke belakang? Iya. Ayo masuk. Kasih. Tadi mau nanya apaan? Bocah sih ganggu. Gue jadi lupa dah tuh mau ngomong apaan. Ojek. Ayo naik. Yang. Mau ngapain lu? Enggak, cuma mau lihat aja. Tuh kan bener. Bener apa? Makanannya habis. Makan. Kenapa lu, Yang? Jatuh. Ya kalau jatuh ya bangun lagi. Makan ya? Iya. Kalau lu tanya sama gue soal warga, setuju apa kagak lu jadi ketua RW, gue rasa Gimana? Yang pasti lu mesti deket sama warga lu. Tahu permasalahannya dan tahu apa warga tuh maunya. Permisi. Begitu Im kira-kira. Paham lo? Gue jadi lupa dah tuh apa yang lo omongin. Bocah mundar mandir aja sih ganggu. Percuma gue ngomong. Aduh. Bang, pelan-pelan dong, Bang. Iya, ini juga udah pelan-pelan. Bang, inget nggak waktu dulu Tati sering banget pijitin abang. Abang baru kali ini pijitin Tati. Iya. Bang, dengerin nggak sih? Enggak, abang nggak denger suara si Rocky. Lu denger kagak? Malah makan lu. Antar gua dulu. Ayo cepetan. Nih. Nih. Terima kasih. Bang, kaki Tati sakit. Kok masih ngurusin burung sih? Iya. Lagian lu pakai jatuh segala sih. Kenapa sih kok bisa jatuh? Kok abang malah marahin Tati? Iya, maaf. Tadi kenapa sampai bisa jatuh? Tati lagi periksa gas. Gasnya Tati angkat. Ternyata habis. Tati kepleset terus jatuh. Oh, gua tahu kenapa si Rocky 4 dari tadi kagak bersuara. Abang kan pulang mau ngasih makan dia. Abang! Tis, sering-sering aja lu ditolak. Biar gue bisa makan nasi gratisan terus. Kata bapak saya, nggak boleh mendoakan hal jelek seperti itu. Siapa yang berdoa jelek? Kan kamu tadi bilang, kalau saya biar sering-sering aja ditolak. Gue cuman bilang, semoga gue bisa makan nasi gratisan terus.